Sibuku shandandidilo. Sura jamahumi gatatu kwirana na rividi 37. Mbidi ja ulongo wa Yakobo. Yakobo batemi ku chilambo shaku Kenani. Kwanakulamaga baba wao mpela wakwika. Aji jidi mbidi ja ulongo wa Yakobo. Ayurubu bakwete yakadi kumikwirana na yividi 17 bashinga gailangwa ni wanyashi mwene wao. Bakamushiriaga banasho babila ni wazilipa ashimma kwao baba wao. Ni waradlaga baba wao ishindu yanga londeka ya kwamba banyawo. Nambwa Israeli banonyelaga nno ba Yurubu kulekanga ni mwanishe juine juadi jore. Digongo babeleshe kushekulu wao. Ni digongo batumile kudinganya nkanjo weralale wa Yurubu. Babayi wenonya chimwene wao kuti banonyelaga nno bebele kulekanga ni mwanishe juine juadi jore. Bayengaga ninga nakombolaga kubeshitana nao shenene. Pele katema kane kakwe Ayurubu bakweteraga miri. Niba baradile banyashi mwene wao banyawo badije nkwawenga roni nnobe. Mpikane shagamirira nakwete baterile. Twarije nkutama matita gati digu kumigunda. Nambo ditita dyangune dyanya kuishe ni dyajimi. Matita gamwanya gawanga nyikene ni gadiriyungudile dyangune. Ni gadiji na milaga pa ujo bakwe. Banyashi mwene wao baterile. Rano mwe shinna mule kukwetu. Nkuitenda kuti mwe shintula mudileje. Ni babenjile roni nnobe. Digongo dyaragamiri ni yabatite. Roni ni bakweteraga miririne. Ni waradile banyashi mwene wao. Na kwetera roni ragamiririne. Ni auno diuwa mweri ndondwa di kumikwira jimo onze. Ryanyi na milaga pa ujo bangu. Babaradile baba wao ni wanyashi mwene wao, baba wao bakadibile. Ni waterile. Shagamiri chiridire nkwete mwerio. Nkuitenda kuti une mama wenu ni wanyashi mwene wenu. Tuntindi wadileje ba ujo wenu mwe paka bari. Pele wanyashi mwene wao bakwete wiu ni wele. Pele baba wao badije nkuganiria yeleyo. Sibuku shandandidilo. Sura jamahumi gatatu kwirana na rividi 37. Ashina Ishmaila barumila Yurubu. Banyashi mwene wa Yurubu bapite kuulondre ilangwa ya baba wao. Pakubandikana ninrinda wa kusekeni. Aisraeli baterela Yurubu. Pakuti mwenye manyo kuti banyashi mwene wenu akushinga ilangwa pakubandikana ninrinda wa kusekeni. Nguraka kuti mwenje aule pakwele. Ndita yadi. Bajanjile Ayurubu. Batite baba wao. Njaule mpakwele nkalole nagayore yukwenda shinene. Ni banyashi mwene wenu ni ilangwa. Ninyi shinawo ntenga kukwangu. Ayakobo pabatumiriaga adi kuishemba ya Hebroni. Nambwa Ayurubu pababandishiraga kunrinda kusekeni barokoneshele. Balume bamo bakwe baremene migunda anankuyangayika. Ni bawuririe. Shishinkurora. Bajanjile Ayurubu. Warora banyashi mwene wangu. Kombole kurala kwa kushinga ilangwa. Bajanjile balumeo. Banyawo ati orela abano. Unena abike njana nkuritu kwala kunrinda wakudotani. Pele Ayurubu barorele banyashi mwene wao ni babatile bakubandikana ninrinda wakudotani. Pele banyawo baweni adikweta dishe. Nambonkana yaishe bakwetenga niryo rya kwa ulaga. Ako akwika baragamiri bala. Batiga bane ni bane. Kwende twa ulaje. Nitwa kunyenchirima shimo shakwe. Nitu ukajile shadile shinyama shamuitinji. Rano tuwe iwone yaragamiriri yao. Arubeni bababike enele badinjile kwa kuluburia makono mwao. Anankuti nganitwa ulaga. Nibajonje sherie. Nganiruluria miari. Kunitwa abonye nchirima shanchilangariashi. Nganitwa kwaya. Arubeni baterele ninga niryo rekwa wombola ni kwa ujashiria kwa baba wao. Pabaisha Yurubu banyashi mwene wao barumwile nkanjo orala ula. Ni babonyire nchirima shadiji shanga dimeri. Pabata makutiadi baweni nkutula kweta dishe. Washina Ishmaila wawaumaga malo gaugiliadi. Ngamiyari ya uriadi yetu ishile ubani wakununjila. Wamitundu jita tujayitela ya kulekangana lekangana. Banyawo bajigadilaga ku Ejipitu. Ayuda baterela nyashi mwene wao. Shishitu wenewe na wahulaga shimwene wetu ni kurira shiwashawu. Kwende twarumirie ashina Ishmaila. Ngani mwakwaya. Wele adi ashimwene wetu bamiyari jojo.
ni banyashi mwene wao bajitishire yele. Baba bandishilaga bandu bamalonda ashina Ishmaila ku Midiani, banyashi mwene wao batyuriria Yurubu bashirima. Ni barumirie ni makobidi 20 gaparata ashina Ishmaila ni bajigadile ku Ejipitu. Pele baba ujile arubeni kushirima ni baweni kutia Yurubu ngana bamwele. Baba bulenye kuwala yao digongo dia kudanda ulanove. Ni baujile kwa nyashi mwene wao anankuti nyamatajo ngana bamwele. Rano shinyaje kwabi. Pele bauleje tonde ni bashuye mu myari nkanju wa Yurubu. Ni bautumire kwa baba wao na untengao. Toiremene ayi. Nole naga udinkanju wa mwana gwenu. Vele baumanyidile. Udinkanju wa mwanangu. Shinyama sha mwitinji sha adile. Ayurubu arandu digwe. Pele ayakobo. Baba bulenye kuwala yao ni bawute ya idi ya bashishulu. Badiri leno pemeru kugejinji digongo dia mwana gwao. Bashe baneshe baore bashilume ni bashe kuongwe kukwabe baria ntima. Nambo wele bakanile kwabe baria. Ngwamba shime nkudila mpaka kuwa kwangu. Mpaka je kunimangana ni mwanangu. Ni bajendelere kudila digongo dia wele. Pajelenda aji na ndijo ku Ejipitu ashina Ishmaila wa ku Midiani barumiria Yurubu kwa Putifari nduna jwa Firiauni nongola jwa Shilonda. Shibuku shanda ndidilo. Sura ya 13 kuirara na 38. Ngani ja Yuda na Tamara. Pakele katemako Ayuda balerelwa nyashi mwene wao ni wabite kutama kunyumba ja walume wakunrinda wa kwa Adulami badina Aira. Kwele Ayuda banzimene mwana shijwa nkongwe jwanna Kenani wakuilanjigwa Ashuwa. Ni walombele ni wele. Baonegene nao wele ni wakwetenzigu. Ni waeleshe mwana she jwannume. Jwampele dina dia Eri. Roni wakwetenzigo ni waeleshe mwana she jwannume. Ni wampele dina dia Onani. Paadi jikukezibi wele waeleshe Roni mwana she jwine. Ni wambilarile Ashela. Pele Ayuda waragudila Eri mwana she jwannume jwandanda wakongwe wa dina Tamara. Akunungu ngani anonyelaga itendo ya kurakala ya watendaga Eri mwana she jwannume jwandanda jwa Ayuda. Ni digongo wauleje. Pele Ayuda watite kwa Onani. Nomba neniwa nkwa washi mwene wenu. Jitishe malamuriga ulamba gwe kwa wele. Hutiashi mwene wenu wakole mbeleko. Na mbwa Onani waimanyidilaga kuti mbeleko nganganiwa wao. Pele katema kore kawaoneganganiwa nkwa washi mwene wao watundilaga ulumeo pari. Kushiga kutiashi mwene wao nganakola mbeleko. Na mbwa kunungu ngani anonyelaga ya watendaga wele ni digongo wauleje nombe. Watitebela Ayuda kwa Tamara kwegwao. Nkatame mpela wakongo wawilwe kunyumba ja baba wenu. Mpaka mwana she jwannume Ashela akule. Digongo wajogo baga akawile mpela wanyashi mwene wao. Pele Atamara wabite kutama kunyumba ja baba wao. Pele jidiji bitile ndawi wawile wankwa wa Ayuda mwana she jwankongwe jwa Ashuwa. Pashabitile shishulu Ayuda wabite ukwala wakataga nyunya gango ndolo ryao kutimina. Na Aira ajawo na Adulami. Pawara adila Tamara akwegweno adimu itala dia kutimina utiaka katema nyunya gango ndolo ryao. Pele wele washenjile ya kuwale ya pashishulu ni wadi unishile mpango kutingani wa amanyidila. Ni wabite kutamba banango wanrinda wakuenai. Waudi muitala dia kutimina. Wele waterlele digongo waiweni kuti. Atamori Ashela wadi wakulungwa ngani wapa wele maulombela. Waweni Ayuda wapela gadi ule digongo wadi unishile kumero. Ngana imanya kuti wadi jakwegwao ni wabite mpaka wadi wele mungulugulu nreo ni watite. Nyisha apano, muraka monegane ni mwe. Wele ni wauririe. Shishimwe shimumbe kuti mbonegane ni une. Watite wele. Une shinantumishirie kaburi kamunyilangwa yangu. Wele ni wauririe. Mwe shimune shele shindu shashidishore mwadidinda mpaka mwe kutumiria. Watita Ayuda.
didinda shinampe. Vajanjile wele. Pete jenu nkubu nilubokola lwaludi munyala mwenu. Wele waipeleshe ni waonegene nao. Ni atamara wakwete nrigo wa wele. Wele wapite waurile mpango ni waujile kuwala ya pasishulu. Ayuda watumire kaburi kuumilaga mwajawo nnadulami. Kutiaka ombole kwa wakongwe didinda diao. Na ambo wele ngani warimana. Ni wauriri ashalume wagele malogu. Didi kwa bidiule dia dini dia dikuwaga mungulugulu ditala dia kwenai. Wanyawo wajanjile. Akuno kwanga didiule dia didi diore dia dini. Wele waujile kwa Ayuda ni watite. Ngani narimana. Roni ashalume wagele malogu atite kutikwele kwanga didiule dia didi diore dia dini. Watita Ayuda. Arigalewele ni yanavele. Ganguraka kutiwele atumari ncherela. Ananga unena atumishiri akakaburika wele. Na mbomangani mwarimana. Pele jidijibitile mieri jitatumbujo waradila Ayuda. Atamara kwegwenu aterile uule. Ni muule wao akwete nrigo. Watita Ayuda. Nyishe nao para pano ni mwashome wa umi. Pawaji gadilaga wele para watumirie ntenga wanti kwa kwegwao. Ndini nrigo wa walume wadiarie na indui. Ni wajonje sherie. Alola ala kwe nagasha manyidile wadiarie ne peteji nkubu nilubokolalu. Ayuda waimanyidile ni watite. Wela kwete shadia kulekanga na niune. Digongo une ngapele mwana shijwangu jwanume ashela. Ninga naonegana nao Roni. Pele, pajakwa nilenda eja kuweleka, mwadiji mwana mawila matumbo mwao. Adi nkuweleka, vamo wakwe wakobo shere mkono para. Pele, wakongo wakamushiria ulwele wakunkudi, wajigele lukonjilwe shejeu ni wanta ile mwana shejwanume bankono. Anankuti, awa awele wandanda kutioka. Na ambo wele, waujaririe mkono ashumwene wao watiorile. Wele ni watite. Rano mwoko mwele mpata wakutioka. Ni wapele dina dia perish. Ni watiorile shumwene wao watawile lukonjilwe shejeu bankono. Ni wapele dina dia zera. Shibuku shanda ndidilo. Sura ya 13 kwinarana ncheshe 39. Ayurubu warumigwe na Potifar na Egyptu. Ayurubu wajigadigwe wako Egyptu. Kwele na Egyptu Apotifari nduna jwa Afriauni nongola jwa Shilonda warumile na shina Ismaila. Wajigadile kwele. Akunungu wadiji na Ayurubu. Mpaka wele yore ajendela gashe nene. Ni wabite kutama kunyumba ja bwana wao na Egyptu. Paiwe ni Apotifari kuti. Akunungu wadiji niwele. Ni waitende kariaga yore kwenda ashenene ya watendaga. Wano nyela Ayurubu. Ni wawela bwana nkubwa waipanje yao. Apotifari wale shele kulonderi ya nyumba jao. Ni wakulubidile kwa yore wakwete. Utandilaga pale shele kulonderi ya nyumba jao. Ni ipanje yao yore. Akunungu wajipele upile nyumba jana Egyptu digongo dia Ayurubu. Upile wakunungu wadiji kwa yore ya wakweta Apotifari. Kumilaga kunyumba ni kumigunda. Pelewele wale shela Ayurubu kulonderi ya yore ya wakwete. Ninga natendela gatende shindu shashidishore bari ni ya kudia yao. Ayurubu wadiji wakuralala ni kunonyeleria. Nina vitabenda ijine jakwe wankuwa wa bwana wao watandite kwa kumbila ni wakadibushiri. Nyishe mbonegane niune na mbowele wakanile ni waterile. Abwana wangu wanga itendela atende indu ya idiore ya kunyumba jao. Ni yore ya kwete aneshele utina ilondirieje. Panga diwadi ore waji nyumbaji wakwete ulamuri wa kumbunda une. Wele, ngadi shanga nyirie panga wagala kwe, digongo adiwa nkwao. Shantundu shunenga aterile shindu shanga londe kanope ni rambi kwa nungu. Pele, atamori wele washishidishiriaga Ayurubu diriku kwa diriku, wele wakanaga kuonegana nao, ninga narakaga kuandikana nao. Pele, diriku dine wele wajinjile munkati kutiatendi marengo gao.
ni ngadi wa marengo warimani gwaga mwele. Vele, waka mwile chibulandi ni waka dibushirie roni. Kwende mbonegane niune, na mboele watirle munkatimu. Walesha la chibulandi makono mwao. Pai weni wele kutiana nkutila walerle chibulandi nyala mwao, wailarle wa marengo ni watirle. Nole, ajunna ebri atujigadile utiatu tukane. Vele ajinjila muno adinjile kuungamudila na mbo unengumirile. Pambika ene kugumila utiwa andu aishe kuungamushiria, alerle chibulandi kukwangu na atirile mnyumba. Vele, washirunjile chibulandi mpaka bwana wa Ayurubu waishe kunyumba. Pele, wawidishirie ngani. Jwejula kabolo na ebrijwa mwatu jigadile amandishile utiandukane. Na ambo bangumirle utiwa andu aishe kuungamushiria, vele alerle chibulandi shao kukwangu na atirile. Pawabike na bwana wao ya waradile wankwao, yele ni atiteba kunonderia kabolo jwenu warakadishe. Watumile kwa jigala Ayurubu ni waponyirie munchau nishile. Mwawabika gashi kaidi wa mwenye. Ayurubu, wadije munchau nishile na mbwa kunungu wadije niwele. Ni walonderirie nishinonyelo. Ni mpaka walonderia gashe nene ni nonda jwa munchau nishile. Ni digongo nonda jwa munchau nishile, wakulubidila Ayurubu kuti walonderie jeore wadije munchau nishile. Vele, ni wawele wakulonderia yore yaonekaga kweli. Nonda jwa kushau nishile, gana itendela gatende indu ya idi yore walonderia ga Ayurubu. Digongo akunungu, wadina Ayurubu ni ajendela gashe nene yore ya watendaga. Shibuku shandandidilo. Sura jama kumincheshe 40. Ayurubu wakubolele ragamiri ria kaidi. Munda abijine jakwe wakubeleshela yakunwa ni wakudinganya buledi wa mwenye jwa ku Egyptu. Waterle mwano kwa bwana wao mwenye jwa ku Egyptu. Afiriyauni warakadishe. Ni ashinduna wao wawidi wakulungwa wakubeleshela yakunwa ni wakulungwa wakudinganya buledi ni watumile kwa atawa kunyumba janongola jwa Shilonda. Kushaunishile kwa wadiji Ayurubu. Nongola jwa Shilonda waleshela Ayurubu kuti walonderieje wabatumishilaga. Munda abijine jakwe wakubeleshela yakunwa ni wakudinganya buledi wa mwenye jwa ku Egyptu wadiji mushaunishile waragamile. Ni wane wakwete ragamiri. Orebe shilo shishosho. Shilara gamiri riakwete ngobolelo riakwe. Wabita Ayurubu kukwalola kundayi kwakwe wayiweni kuti watengwishe. Ni digongo wawuriri ashinduna wafiriyauni. Ninombe wadija atayugwe kunyumba ya bwana wao. Digongo chichi mwanya mwelelo diningoberya kudandaula. Wanyawo wajanjile. Twakwetera gamiri nambo bangade mpaka arigobolele. Watita Ayurubu. Ganari wariya nungungo bolelo oryo. Muradile ragamiri iryo. Pele wakulungu wakubeleshela yakunwa waradile ragamiri yao Ayurubu. Muragamiri yangu na chiweni chitela mbujo mwangu shayirogori ya kutendela nkologo wafinyu. Shananya 2-3. Shele shamerile shaterele uluwa ni sharogwele yirogori ya yajiulaga mairagwa. Chikabo shafiriyauni shadiji nyala mwangu. Nigele yirogori nina iminyile nchikabo shafiriyauni. Nina abele munyala mwao. Watita Ayurubu. Ari ningobolelo riakwe. 2-3 uryo gadi mariku 3. Nkatima mariku 3 afiriyauni shanonyele. Ni kumbuja ashiria malo genu. Nimwe shimwabelesheleje chikabo nyala mwao. Mpele ya mwatendaga pamwali jinkwabeleshela yakunwa yao. Naga yoriwe jinkwenda shenene nimwe mungumbushile une nibbe bambone kwa une. Nkawechete ya une kwa afiriyauni. Na ndiorye amunchauni shilemu. Digongo banyigele mamashidi kushilambo chachina ibiri. Ninomba kuno ngadi yanderile pakuumika amunchauni shilemu. Pele adiabi kene wakulunga wakudinganya buledi rilengo bolelo riamboneryo watite kwa Ayurubu. Unenombe nakwetera gamiri. Muntu mwangu najigele itundu 3 ya buledi rierwela. Ni ine yakwe kudiodiobela yayikwa kondaga afiriyauni. Nambo ijuni yaikaga kudya mwichitundu cha najigele pantwe. Watite Ayurubu. Riele ningo bolelo riakwe. Itundu 3 yo gadi mariku 3. Nkatima mariku 3 afiriyauni chankatentwe. Ni chankoleshe munchitela. Ni juni yishindiaga nyama jenu. Pele, pamariku 3 mbujo, kwa nile yaka kwa afiriyauni,
niwele babele yakudya ni yakung'wa ashinduna bawo wotepe. Paujo babanyawo bamanyirye roni bakulungwa bakubeleshela yakung'wa ni bakulungwa bakubeleshela buledi. Bawushiri bamalo gawo bakulungwa bakubeleshela yakung'wa. Mwampaka wele bawujile kuba bebala bakubeleshela shikabo sha Firauni. Nambo bakulungwa bakudinganya buledi batumile kwa Davidila. Mpele batita Ayurubu kwa radila mungobolelo lyawo. Nambo bakulungwa bakubeleshela yakung'wa ngani bakumbushila Ayurubu. Ni mpaka badile. Shibuku shandandidilo. Sura jamakumincheshe kuirajimo 41. Ragamiri rya Firauni. Idibitle yakayibidi Afirauni bakwete ragamiri. Wele bajimi mungulugulurulo lwa Nilu. Pari Yakobo kaganurulo ng'ombe rana ribidi rieralale riejimbale. Riatandite kudya mmanyari. Niriatiorle roni nurulo ng'ombe rana ribidi riegande rienyalaye. Riabite kwa riadijirine. Mungulugulurulo lwa Nilu. Pele ng'ombe riegande rienyalaye riadile ng'ombe rana ribidi riejimbale rieralale. Mwayo ywa Firauni bajimwiche. Bagonile roni. Ni bakwete ragamiririne. Marachenra anagayudi gati diguge kulungwa gambone, gakulaga munchagala uowo. Ni gamerile roni marachegane genyalaye gejumu. Gagajumu ile digongo diambungo jakungo boko diuwa. Marachegenyalaye gejumu, gamirile marachenra anagayudi gambone gegumba dile. Pela Firauni wajimu iche. Rihadijira gamiri. Pele, kundayi kwako wele, anankubuta buta, batumile kwa wilanga amatibwi wore, niwe lumanyidiri waku Ejipitu. Niwe aradile ragamiri. Na mbongade wakombwele kurigobolela. Pele, wakulungwa wakubelechela yakung'wa, batite kwa Firauni. Lelo ngukumbushila ilevi yangu. Katemakana Firauni, mwarakadishe kwa chikabole wenu, wawidi. Ni mwatumile kuundaba, pampebe ni wakulungwa wakudinganya buledi kunyumba janongola jwa Shilonda. Shilo shine shakwe wamawakwe mwanwe wakwete ragamiri. Ni ashila ragamiri riakwete ngobolelo riakwe. Mwayoyo, kwa dijikwana kwele nowe nyamata jumona ibri kabolo jwa nongola jwa Shilonda. Tuara adile wele ragamiri rietu. Wele warigobolele. Watu baga wamawakwe mwanwe ngobolelo ria ragamiri riao. Ni ore yao neche mpela mwatu radile. Unewa mujashirie malo gangu ni wanewo watawidile. Pela Firauni watumile kwa wilanga Ayurubu waishe nao mashitema umakushaunishile. Pawakati lende uni kuchenga ya kuwala wadima nyirie kwa Firauni. Afirauni watite kwa Ayurubu. Na kwetera gamiri na mbonga dempakari kombole kurigobolela. Na mbombikene kuweshita kutimwe dimpikene ragamiri kuna rikombola kurigobolela. Wajanjila Ayurubu. Yelenga yikombole kaga digongo diaune. Na mbonungu shashipeleka majibu gambone kwa Firauni. Pela Firauni waradile ragamiri Ayurubu. Ragamile ndi nyimi mungulugulurulo lwa Nilu. Pariati orle nurulo ng'ombe rana ribidi jimbale rieralale riatandite kudya mmanyari. Niriati orle roni rana ribidi riangadimbanga na riegande rienyalaye. Kani nariwone je ng'ombe riangaralala chilambo shore shamu Ejipitu. Ng'ombe riegande rienyalaye riadile ng'ombe rana ribidi riejimbale riatandite kuika. Atamuri riadile kana rimanyikaga kuti riaterile. Digongo riawele riegande mpela mariawelele. Pele na ajimwiche. Na kwetera gamiririne. Nagaweni marachenra anagayudi garongolo riegangalame riambone. Gagakulaga munchagala uowo. Pagelego gamerile roni gane ranagayudi gagajumule digongo diambungo jakungo boko diuwa. Marachege gande gamerile marachenra anagayudi gambone. Na aradile yele ya matibwi wore na mbonga dewa kombwele kugobolela. Pela Firauni mwakwetera gamiririmo, waterile Ayurubu. Nungu waradila Firauni ya kuraka kutenda wele. Ng'ombe rana ribidi riambone idi yaka rana yidi. Ni marashen rana gayudi gambone idi nombe yaka rana yidi. Ikwamba yara gamiririmpebe. Ng'ombe rana ribidi riegande rienyalaye, riakobo chele ridirishe rine.
ni marashenrana gaidi gagaji umwile ligongo dia mbungo jakungwa bukodiwa idi yaka rana yidi yishiwa yaka rana yidi yarala ni yoyo pela yandite une kwa Firiyauni nungu aloriri a Firiyauni yashatendewele yaka rana yidi ya Marika nobe idi kutiishe kushilambo shore shaku Ejipitu namboroni ishika yaka rana yidi yarala pele dayu jori jamarika jishidiwadigwa digongo rala jishigumula shilambo rala jajishe mbujo jiwe jakogoya atanda ayu jamarika ngana jikumbudigwa roni nchilambo ragamiririshe kwa Firiyauni kayudi digongo ngani jinuigwe kwa nungu jajikwangu ya kuti jitendegwe Firiyauni rano munrore mundu jwalunda nilumanyidiri nimwawishe muulamuri wa nchilambo shaku Ejipitu Firiyauni nombe mwawishe ya kulonderia kuti auriya shimo mwanrano ya kugungula ku Ejipitu ndayo jayakanrana yidi ya Marika banyawo shashiwa nkuriya auriya ya shashikola muyaka yambone shashiwa nkurunga tidigu nimunkulonderia kwa Firiyauni yishiwa nkurungigwa mirinda ile yerunjeyo yishiwa yakureberela muyakanrana yidi yarala yajikuika ku Ejipitu kuti shilambo shikalaga nirala Shibuku shanda ndidilo. Sura jama kumincheshe kuirajimu 41. Firiyauni akwaba ukulu ayurubu. Pulani jayo ile mpela jambo ni kwa Firiyauni na shimanduna waorebe. Ni digongo Firiyauni wauriri. Anashitumpate mundu mpela walumewa. Wadi na onrimu wanungu. Wati teroni Firiyauni kwa ayurubu. Pakuwapo nungu amanyiri ele indi yorobeyo. Pangadi wadi uore walunda nilumanyidiri mpela mwe. Shinkole ulamuri wa kunyumba jangu ni wandu wangu uore shabikanleje ulamuri wenu. Bari ya kwamba mpando wangu wapa umwenye shimejwa nkulungwa kulekanga na nimwe. Ni Firiyauni wajendeleri. Ngumparano mwe ulamuri wa shilambo shoresha ku Ejipitu. Kuishi Firiyauni watiorire nchala shao pete jakudindila wawirile nchala sha yurubu. Watumile kwa awesha ya kuwala ya katala ni wawirile nkubu wao urupa lukorilwao. Nombe ni wakweririe mungolo jawidi japa umwenye. Ni mbujo ashintumiko wagumilaga. Bugule di itala. Pele ayurubu wawirile pa ulamuru wa kwa Ejipitu jore. Wati teroni Firiyauni kwa ayurubu. Unendi Firiyauni. Nambo pangadi dilo edienu, ngadi wampakanya kule nkono ata lukongolo ku Ejipitu jore. Firiyauni, wabela ayurubu dina diaza fenati pania. Ni wabele mwankwao asenati. Mwana shejwa nkongwe jwa Potifera. Wakulungwa wadini wakunzinda wakuoni. Pele ayurubu, wabite ukungunudila shilambo shore shaku Ejipitu. Ayurubu, wakwete yaka 30 paatandite kwa tumishila Firiyauni mwenye jwa ku Ejipitu. Wele, watiorle pa ujo pa Firiyauni ni wabite kwenda jenda ku Ejipitu jore. Pele, payakanrana yidi ya Marika shilambo sharogwerie nobe. Ayurubu, wauri awirie rigari ore yakanrana yidi ya Marika ku Ejipitu. Ni wari runjile mirinda. Mwashila nrinda wele warunga gatidi guje gungule migunda jajari dile. Pele ayurubu warunjile tidi guje jinji mpela nranga wa mumbwani. Jadi jije jinji yantiwele wajimishile kuwalanga digongo japunda ngenye mipimo. Kana isha yaka yarala asenati mwana shijwa shikuongo jwa Potifera wakulungwa wadini wakunrinda wakuoni wabela ayurubu wanashwawidi. Kwa juandanda ayurubu wampele dina diama na sesi ashitiga. Nungu andende karirie kudiwadila ira urio yangu yore ni nyumba jore jababa. Kwa mwana shijwa awidi wawilarle a Efraini ashitiga. Nungu andende karirie kurishila nchilambo shangu lagaga. Pele, yaisha kumberi yakanrana iwidi ya Marika ku Ejipitu. Ni atandite yakanrana iwidi ya rala mpela ya watite kaweshete ayurubu. Jaba dira la nyilambo yore. Nambo mwa Ejipitu jore yaba dia kudia. Pajatandite Ejipitu jore kulaganirala, vandu atandite kwa shondele la Firiyauni digongo dia ya kudia. Ni wele wajanjila shina Ejipitu ore.
Nungame kwa Ayurubu ni katende ya shaka jilewele. Pajara balelera la bashilambo shore. Ayurubu batumile kugula malo gawarunga gani watandite kurumiri atidigu kwa shina Ejipitu digongora la japuri yaga kwa Ejipitu jore. Ni waika gawandu wanyilambo yore kwa Ejipitu kutiaru metidigu na Ayurubu. Digongora la japuri yaga nyilambo yore. Shibuku shanda ndidilo. Sura ya makumincheshe kuwera rividi 42. Kwaula kwa onyashi mwena wa Ayurubu kwa Egyptu. Pawai manya Yakobo kuti kwa Egyptu kwa adikwa na tidigu, watite kwa wanashe wao. Digongoshi ndibele nkulolega na wane ni wane. Watite roni. Mbikene kuti kwa natidigu kwa Egyptu. Tulushile mpaka kwele, ninkaturumile tidigu uwe kutituweshuela ni umi nitukawanirala. Pele, wanyashi mwene wa Ayurubu dikumi, deji, watulushile kwa Egyptu kutiaka rume tidigu. Ayakobo, ganaleka kutia Benyamini ashimwene wa Ayurubu ajaje ni wanyao. Wajogo baga kuti indu yanga londeka ikaoneshele. Wanashe wa Israeli, wadiji ni wane wajaulaga nombe kuruma tidigu digongo diara la kushilambo shaku Kenani. Pele, Ayurubu wadija agavinala wakwe Egyptu. Ni wawelele warumiriaga tidigu wandu wore wapashilambo. Ni digongo, pawaishe wanyashi mwene wa Ayurubu, wajina mishengo beja wapari pa ujopao. Ayurubu, wamanyidila wanyashi mwene wao pawaweni. Nambo aterle mpelani wa amanya ni waradile maura kadiu. Kwa binkuma mwanya amwe, wajanjile wanyao. Kushilambo shaku Kenani kutiturume Yahudia. Ayurubu, wamanyidila wanyashi mwene wao nambo wanyao nkani wamanyidila. Wakumbushile bele yaraga miriri ya wakweteria kwamba wanyao. Ni waterile. Mwanya diwa utebu tebu. Nyesha kutinole kwa bishilambo shetu shidishanga dianti kudishenjela. Wanyao wajanjile. Ngwamba bwana wetu. Ashikapo ole wenu aisha kutiarume Yahudia. Woore tudiwana shewa babago wamo. Ashikapo ole wenu adi ashalume wa kuaminika nga wa utebu tebu. Nambo Ayurubu wa shishi dishiri. Ngwamba. Mwanya nyisha kulola kwa bishilambo shetu shanga diate kudishenjela. Wanyao ni watiti. Ashikapo ole wenu adiji wanyashi mwene dikumi kuira waidi 12. Ore wa babago wamo. Kushilambo shaku Kenani. Wamberu kubagwa adirano kunyumba ni baba. Ni waneo wawile. Ayurubu waujile roni kwa widi shiria. Ni mpela yandi iteba kunradila. Mwanya diwa utebu tebu. Mwanya tumbishe nkudingwa. Ngulumbila kwa umi wa Afriyao ni kuti mwanya. Ngantioka kunupanga agashi mwene wenu wamberu kubagwa huika kuno. Mwatume wa mwakwe mwanya kukwatola ashimwene wenu. Waneo shajembesheje adimukaidi. Pele, tuimanyidile naga maloe genu gadigariene kabena ngwamba. Naga nganigawa, ngulumbila kwa umi wa Afriyao ni kuti mwanya, ndiwa utebu tebu. Ni wali riladi wa atawile maruhuga 3. Pele, padiri kudia 3 Ayurubu waterile. Unengwete oga wanungu. Naga nkuraka kuombula umi wenu ntendai. Naga mwanya de ashalume wa kuaminika, mwalesha wa mwako mwanya shimwene wenu akuno kushaunishile. Ni wane wa uje adi ajigele tidigu kutiaka marierala maulongo wenu. Nkaisha nao nombe ashimwene wenu amberi kubagwa. Kutigaji itishigwe maloe genu ni mwanya kutinkawa. Wanyao wajitishiria kutenda ele. Watite wane ni wane. Kwedi tudinkulagari kadigongo ya tuaterila ashimwene wetu. Twaiweni ya watite ele kayangaishe batu shondelelaga kwa umi wao. Nambo ni twabikanila. Ni digongo kutuisha kuyangaika aku. Arubeni wajanjile. Unengani nantenda utingana munagari ya nyama atajo. Nambo mwanya nganiraka kumbikana. Rano tudivirie digongo ya tuaterila Ayurubu. Wanyao nambo nganaemanya kutia Ayurubu wabikanaga. Digongo wele waweshatanaga nao kumilaga mwa kugopolela. Mwayele, Ayurubu watiorle ni watandite kudila. Nambo roni, waurile ni wakungulishe roni ni wanyao. Pele, waragwila Simeoni ni watawile unyolo pa ujopa wanyao. Kuishi Ayurubu, wabelesho ulamuri wa kuti.
agumbarya katundu jawo tidigu. Waujashirye makobidi ga prata gawane ni wane. Kwa vishilaga makatundu. Ni kwa Bayahudi ya paulendo. Ni yele ya tendegwe. Wanyawo, wawirile katundu ja tidigu mbulu ni wawigwile. Pamalo gawajimi kutiagone, wamo wakwe waugwile katundu kutiajigalia kudia ya bulu jao. Ni wagaweni makobidi ga prata bashanya bakatundu jao. Ni watite kwa wanyashi mwene wao. Amujashirye makobidi gangu. Gadiamu mukatundu jangu. Undi wagumbele oga mitima mwawo, adi nkutetemela watite kwa wane ni wane. Isishai aterle nungu ni uwe. Pele, adi nkuika kunyumba ja Yakobo baba wao, kushilambo shaku Kenani, wara adile yore ya oneshele, anankuti. Walume wakula mula sheshila shilambo shila, ngana atulonderi ya shenene. Atulonderi ya mpela wa utepu tepu. Na mbongwe, tuaradi shirie kuti, tudi ashalume wa kuaminika. Ni ingawa wa utepu tepu. Tutite nombe, tuadiji wanyashi mwene di kumikuira wawidi doze. Wanasha wa baba gwe wa mpebe. Ni wane wa awile. Ni wamberi kupagwa wadiji ni baba wetu kukenani. Pele, waluma kula mula shele shilambo aturadile. Tulo lenaga mwanya diwa kuaminika. Wama mwanya shimwene wenu sharigala kuno ni une. Ni wane komboleka kuja ni kujigala ya kudia, kutiaka mariera la jamma ulongo wenu. Mayoyo, nishena washi mwene wenu wamberi kubagwa. Kutine manyidile mwanya nga nimba utepu tepu, na mbwa shalume wa kuaminika. Pele, nishina mbujashiri yashi mwene wenu. Nishina jitisha kutintende jema londa amunchila ambomu. Anakukurula katundu urio, munkati mwa katundu mwashila wa mwakwe, mwadiji mwananza kuwao wegumbale makobidi ga prata. Pele, pawai weni wanyao ni baba wao, kutimira kujao jadi jegumbale makobidi ga prata, waterile oga. Ni watita Yakobo baba wao. Mwanya kwa teoria waneshe wangu mwaune. Niju angadi ya Yurubu. Rano pangadi ya Simeoni. Ni roni nkuraka mwajigala Beniamini. Yorei kwamba une. Pele arube ni watite kwa baba wao. Kombole kamu mulajile waneshe wangu wawidi wa shilume. Naga une ngambujashiria. Mwaleshe mmakono mwangu. Ni une shinyishe nao. Nambo baba wao wajanjile. Mwaneshe juangu juanume ngajaula ni mwanya. Ashimwene wao awile. Ni wele ni wa muwarigele. Naga ya idi ore anga londeka kwa oneshela pa ulendo wankuraka ntende mwanya. Shimunde ende karie une nari umbu ryangu rierwelari kurika ni kudandaula. Shibuku shanda ndidilo. Sura jama kumincheshe kuira 3:43. Onyashi mweno wa Yurupu akujila kwa Egyptu. Rala jajogo yaga bashilambo. Pele bajamar letidigu jore jawashe na jovanishe wa Yakobo kuuma kwa Egyptu. Baba wao waterile. Mbuje ninkarume Yahudia inandi yetuwe. Na mbwa Yuda waterile. Walumeo aturadishirie mwakutu jogoya. Ngani mbujila pa ujo pangu panga waga kutishi nyeshe nao ashimwene wenu. Naga mwatumiri ashimwene wetu niuwe tutulushe kutukarume Yahudia yenumwe. Nambo naga nga atumiri niuwe nga tujaula. Digongo ayi ni yatiteka weshete walumeo. Ngani mbujila pa ujo pangu panga waga kutishi nyeshe nao ashimwene wenu. Aizraele wa uriri. Digongo shi mundere lele yangalonde kayo. Kwa radi la wela walumala kutinko etashi mwene wenu wane ni wajanjile. Wele atuwuriri yauwe ni yaulongo wetu. Ninombe atuwuriri. Baba wenu mwanya adishi wela umi. Mwanya nkwetashi mwene wenu wane. Webari tujanjile ya atuwuriri weleo. Shinaudi tukaimanyi kuti wele akashiririe kutitwa zigala shimwene wetu. Pele Ayuda watite kwa Israele baba wao. Mune shenya matajo jujaje ni une. Nituwigule mwashitema. Kuti mwe uwe ni wanashe wetu tukole umi ninga natuwa. Unene nengu dibeleka kuti shina londeriyeje. Une shime shina londeriyeje wele. Naga une nga ujashiria ni nga wika pa ujo venu. Shinjo jo kulewa pa ujo venu kwa umi wangu woreve. Mpela mwankuye wonela.
naga tukatende shele wanove tukade bajaule ni kuja kawidi. Pele Aisraeli baba wao baterile naga shiyiwayi iwe mbishe ine yakwe mwaindo yambone yanchilambo mwetu makatundu ninjigale mwa mituka kwa vile balumeo ubani unandi wakununjila ushi unandi ni ubani uwidi wakulekangana lekangana ni irogori yakulekangana lekangana yamakubaga kudimbangana yakulandana ni ntera jigala mipimo jibidi yamakubidiga parata nimbujare makubidiga parata gabambishile makatundu rya mwanya mwine mwako ile yao neshiye mwako bila mwajigale nombe ashimwene benu nimbujile kwa vela balume bala ninnungu yamashidigore antendele shanara bawujo pavela balume bala kuti vele ajitisha kuti ashimwene benu bane ni abeni yamini yauje ni mwanya kwa une naga kutime juanga de banashe shime ele ashalumeo batulushile ku Ejipitu adi ajigele ntuka mipimo jibidi yamakobidiga parata ni abeni yamini ni babite bawujo ba Yurubu Ayurubu pabawe ni abeni yamini ni banyawo batite kwa bwana nkubwa bakunyumba jawo mwajigadile bela shalumeo ku nyumba jangu bulaje chinyama ni ndinganye banyawo shali nune barekati badiriku bele baterle yabala mwile ni bajigadile ku nyumba ja Yurubu banyawo badini woga pabajigile ku nyumba ja Yurubu ni baganiririe atujigadila kuno digongo dimakobidiga parata gabatu ujashire makatundu mwetu ulendo wandanda vele akuraka tutende yangalondeka atujimbe magambo atururia ukabolo ni kuturumula buluri yetu ni digongo balungeme kwa bwana nkubwa banyumba ja Yurubu ibaterele banango banyumba pika nalakwe ulendo wandanda watwaisha kuno wadi bare kutiturume yakudia nambo malo gatwajimi kutitugone bamu bakwe mwauwe bawagwile katunduri yetu nitwagare mene makobidiga parata gatwajigele mpela magabelele nidigongo tuishe nago kuleka makobidiga parata gatujigele kutiturume yakudia ngani twamanya babirile makobidiga parata makatunduri yetu burimane ntima batite abwana nkubwa ngani njogova nungu jwenu nungu baba benu nibambishile yibanje makatundu rya mwanya digongo makobidiga parata ga mwanya unembo shele pele bako bwela Simiyoni ni bajigele bawujo babanyawo kuishia bajigele kunyumba ja Yurubu babele merika kushabarajo ni yakudia ya buluri yawo banyawo banongomenye mituka jaba kuika kwa Yurubu barekati badiriku digongo bayimanye kuti akadile pele pabaisha Yurubu banyawo babele mituka jaba jigele ni bajine mpaka pare bawujo bawo pelebele bawuririe ndiudi kuishia ni batite adiudi baba benu mwanya balume bashekulu amuradile mwanya adishibela umi banyawo bajanjile kapolo jwenu baba betu adishibela umi na adishenene ni bajine mwaushimbi anankulola mumbadi nashaunaga abeni yamini ashimwene bawo mwana sheja mama bawo Ayurubu bawuririe na bashimwene benu bambere kubagwa muradile ni bajonje sherie nungu antendele shanara mwanangu dide diaremene digogonno be digongo diashimwene bawo Ayurubu batyorele mwashitema barorele malo gakutiadile adinkuinjela kushumba shawo badirile babasha bile kumero batyorele adiatabile imani batite nkobanye yakudia bako bele kangane ni banyashimwene bawo ninombe ashina Ejipitu babadiaga nawo digongo ashina Ejipitu nganganadia na ashina Ibri digongo wele wadiji mwano kwa banyawo banyashimwene bawo babirile batebulu bawujo babele mwababele ni ukulu washila mundu kumilaga bakulungwa mpaka bamberi ni baloleganaga bane anankurimonga pele ni bako bele yakudia yabatebulu ja Yurubu winji wa yakudia ya beni yamini ya dikarano kulekangana ni ya bane banyawo ni baterele shikuku bamwele makurangalala Sibuku shanda ndidilo sura ya makumincheshe huirancheshe 44 Ayurubu babile mukudingwa onyashimwene bawo
Ayuru babelesha gama ulamuri kwa bwana kubwa kunyumba jao. Gakuti, gumba ria makatundu ria ela ashalumeo. Ni akudia yore asha ikombole jigala. Nimbishe makobi diga prata gashila mundu katundu jao. Pele nimbishe kabo jangu, kabo ja prata katundu jamberi kubago. Pampebe ni makobi diga prata galaru mile tidigu. Niwele atere yore madinga mwala mudila ayuru. Pele bakwashe ele ashalumeo alanjile ni buluri yao. Zadi jinkana ayo kutadikanga na nirinda bayati ta ayuru kwa bwana kubwa kunyumba jao. Jao le banyuma baela ashalumeo. Ni bashimwari mane mwatende kuti. Digongo shin dibiri ya umbane ni unga lumbana. Anaganga yashi. Shikabo shakureri laga bwana wangu. Kumwela ni kutende la maloto. Mwanya ntere unga lumbana we kulungwa. Pele bayari mene ya widi shiriaga malowega. Na ambo ya nyao ya janjili. Digongo sha bwana wangu kutiele. Ashikabo ole yenu ngatenda shindu pela shile. Watu njiga dile ni kumbuja shiria kutioka kushilambo sha kukenani makobi diga prata gatwagari mene makatundu rietu. Digongo shi tukajile makobi diga prata kabe na ouru wa kunyumba ja bwana wangu. Na agawa moyo yako mwashikabo ole yenu kwa harimana na asho shawe. Ni uweyane tu ya ashikabo ole ya bwana wangu. Ya janjile wele. Ngwiti shiria. Bari era sharimani gwe na asho shae kabolo jwangu. Niwe aneo shae ba utendere. Shilea moyo yako mwanya o atuluire mwashitema be katundu jao. Niwe augwile. Abwana kubwa atandi itebele kurora kutanda katundu jao kulungwa paka jambere kubago. Nishikabo sho sharimani gwe katundu ja Beniamini. Pa ujoba ele zanyao bababuleni ekwala yao mwashilorio shakudanda ule. Kuishia orebe zawire roni katundu riao mbulu riao. Niwe aujire kunrinda. Peleba ya isha yuda niwe anyashi mwene wao kunyumba ja yurubu. Wele ya dijishiwela kwele. Pele ya nyao ya dibo nirie bariba ujoba wele. Na yurubu ya uriri. Shishintarile mwanya. Mwanya nga ninyi manya kutuwa alume mpela unekombole kagobole la maloto. Ya janji la yuda. Shishitu radi la bwana yangu. Shishitu yeshete. Anashina udimpaka tulori kuti wangadi ilewi. Nungu wala riria ilewi ya ashikabolo wenu. Rano uwe tudi ashikabolo ya bwana yangu. Mpela nombe ala yari mene nishikabo. Yati ite nombe ayurubu. Unenga tenda shindu mpela shele. Bari ala yari mene nishikabo shae kabolo jwangu. Niwe aneo kombole kakujila ba utendele kunyumba ja baba yao. Pela yuda walungeme kwa wele ashtiga. Shonda bwana wangu. Munyitishe kutina radile dilo edimu. Ganira kadika hapa kwamba kabolo jwenu. Ata muridira warawa nari enafri yauni. Abwana wangu wauriria washikabolo yao. Nagashi wela toa kwete baba niwe wakwashi mwene. Ni uweto ajanjile. Tukwete baba rano ya shekulu. Nikuwa mwana shejwamberi kubagwa eleshe kushekulu wao. Ashimwene wao wa wili. Niwele adi mwana shejumojwa nume jwa mama go yao jwa arigeli. Ni baba yao akunonyela nobe. Pele mwate irashika bolo wenu kuti akajigadile bakutimero genu gakakomboleshe kwaona. Ni uweto ajanjile ya bwana wangu kuti nyamata ganganiwe aleka baba yao. Kwa nyonyo na agakatende baba yao akawili. Pele mwati ite kwa shikabolo wenu. Na agashi mwene wetu amberi kubagwa ngaikaniwe. Ngadironi batokaji weni ngobe jenu. Patwa ujile kwa kabolo jwenu kwa baba yangu. Tuara adile wati ita bwana wangu. Fela tutumile baba yetu kuujila kuuruma roni ya kudia inandi. Uwetu aterile. Bari paka tuujile kwele na agashi mwene wetu amberi kubagwa kuikaniwe. Pele nganitu atujiweni ngobe jawe wala alume wala. Panga ya agashi mwene wetu amberi kubagwa kuikaniwe. Kabolo jwenu baba yangu pele atuterile. Mwanya nyimanyi kuti wankwangu wambele bari wanashewa widiwe. Wane wakwe waroile. Ni unena atite, niriene warandu diwe. Nimpaka lelo nga ninaone jeroni. Na agarano mwanya nombe kwa jigala ya kwa une. Ni kwa oneshela ine yako yangalumbana. Shidanda ulosha shichinda andi di haria. Shishitande haria ya kuti.
ni umba lyangu lyerwela kuurika ni kudandaula. Rano vele naga unemujile kwa kabolo jwenu kwa baba yangu ngajigala nyamata niwe vele ni kuti baba yangu wadi wa kubikanga nano beniwele bashaka iwone kuti nyamata ngana ikaniwe shaka we. Ashika bolo yenu shasha atende kari baba yao ya shekuluo ni umba lyao lyerwela kuarika ni kudandaula. Kuleka kwa ele kabolo jwenu wakulubirie baba yao ngora kwa nyamata shatenda ga naga unenga uja najo shinji bididira shele shilewi shopa ujobamu kwa umi wangu wa kurigala nidi gongorano ngubenda shonde munnesha kabolo jwenu jurigale mpela kabolo pamalo ganyamata ninjitisha kuti auje niwanyashi mwene wao shanti udi une mpaka amujile kwa baba yangu ngajigala nyamata niwe ngwamba nganguraka kukuona kudanda ule kwa baba yangu. Shibuku shandandidilo. Sura jamakumincheshe kuirandrano 45. Ayurubu akudimanyirya kwa wanyashi mwene wao. Jelende majo ayurubu ngana kombola roni kutawa imani pa ujo pa woze wa wadi jipele. Niwa agumizile. Mwatenda atiokanga ni woze. Pele roni ngadi wa wadi pa wadi rusyaga ayurubu kwa wanyashi mwene wao. Wele watandi te kudila kwa kunyanyika nope. Paka china ishipu tuwapi kene. Ni ngani jai che mpaka kunyumba kwa Firauni. Pela Yusufu watita kwa wanyashi mwene wao une ndia Yusufu. Baba wangu alichiwela umi namba wanyashi mwene wao wagambile ngundende pa ujo pawo ninga na kombola kwa janga. Nyikanga na zoni hapa no pakuwandichila watita Yusufu kwa wanyashi mwene wao. Wanyao pa wawandikene ni watezile une ndia Yusufu achimwene wenu. Wewala wamwasumize kwa Egyptu. Sano ngana mputa atakudipa ilewi pa kusumiria kuno. Digongo kwa dikuga ombola mawumi kwa wandu mizie nungu pa ujo pa mwanya. Yapa diyaka iwi diyasa la nchilambo. Niyaka nzano yikuikayo ngana upagwa udimi atakugungula. Na mbo nungu wandu mizie pa ujo pa mwanya kuti chana nzunjile zigaziga chino chilambo chino kuti chana gawombole mawumi genu ni utendere we kulungwa. Kwa yoyonga ni bamwanya omundu mizi yakuno. Na mbo nungwazi yene wandezile kuwa mpela baba wa Firauni na bwana wa kunyumba jao na bwana nkubwa wa Egyptu jose. Mbujile chitema kwa baba wangu ni nkazadile. Ayi ni ya kutia Yusufu mwana gwenu. Nungwa ndezile kuwa bwana wa Egyptu jose. Nyichakuno ngana nchelewa. Mwe chinkalameji maluga kugoshe nipo kuwandikana ni une. Mwe wanache wenu, izukulu yenu, ngondolo yenu, ngombe yenu ni ipanje yozi yankwete. Une chinga nkamuchirieje kwele. Digongo chiwela ishipa kwa ya kanzano ya azala. Ankawe mwe, ulongo wenu, ilangwa yenu ichiwani izala. Mwanya nkuiwana ni mezo genu. Nombe achimwene wangu abeni yamini. Kuti nizi yenendi une juango wechita ni mwanya. Nkazadile baba wangu uchimbi wakumba kwa Egyptu. Mwanya yoze mbele wa umboni. Nkache nao baba wangu akuno chitema. Pelewele wadipo nyize kwa chimwene wa Benyamini ni wakumbatile adi nkudila. Na Benyamini nao wakumbatile adi nkudila. Kuichia Ayusufu wapele matabwalaba wanyashi mwene wa woze ni wakumbatile adi nkudila. Payabitile yele wanyashi mwene wao wakombwele kunguluka nao. Pelezoni payabika niche kunyumba ja Firauni kuti wanyashi mwene wa Yusufu waikangene Firauni niwoza chimanduna wao wayamuko wazanga lele. Watitepela Firauni kwa Yusufu mwatende wanyashi mwene wenu kuti awiche katundu nyinyama yao awujile kuchilambo cha kukenani. Nicha awujila kuno adiwajigele baba wenu ni maulongo gao. Une chinjaba yedi yambone yanchilambo cha Egyptu. Ni mwanya chinchikole ya kudi yambone ya idi nchilambo muno. Mwalamudile nombe kujigala angolo ya mu Egyptu. Kuti akajigadila cha kongo wao wanache wao ni baba wenu. Nganaputa kwa ibanje yao. Digongo mwambone moze mu Egyptu muno chimuwe mwanya. Yele watezile wanache wa Israeli. Ayusufu wasipele chengolo mpela mwala mudila Firauni.
ni nombe ya kudya ya paulendo. Kwa chila mundu wapele peya laji ya kuwale nyuwani, na mbwa Benyamini wapele machila gatatu 300 gamakobili gaparata, ni pela nzano ya kuwale nyuwani. Ni kwa baba wao watumize burudi kumideji za mikambako sietwichile yambo ni yaidi mu Egyptu. Ni burudi kumizia mikolo sietwichile tidigu buledi ni ikololo yine yako ya paulendo. Pele walangile wanyachi mwene wao. Ni pabatiokaga watezile ngana nkangana muitala. Pele pabatioze ku Egyptu ni wawujile kwa Yakobo baba wao kuchilambo cha kukenani. Ni wapele ngani. Ayurubu chiwela adi umi. Niziene wele na bwena nkubwa wa Egyptu jose. Ntima wa Yakobo duzi kuima. Ngana ukombola kwa jiti chitia wanyawo. Na mpopa waza adichize yose ya wati ta Yusufu. Ni kuziwona Yakobo baba wa wongolo te watu mizi ya Yusufu kwa jigala. Nzimu wawo wati ochelechele. Ni ya Israeli wati ite. Bas, mwanangu wa Yusufu chiwela adi umi. Chinya ulenga alole nkana ameune kuwa. Shibuku shanda ndidilo. Sura jama kumincheshe kwirara na jimo 46. Ulendo wa Yakobo kwa Egyptu ni bibeleko jao. Aisraeli atiorle ni yore ya wakwete. Paisha ku Berseba yampele radaka nungu jwa Isaki baba yao. Ni nungu jwa estene na Israeli rikatijara gamiri. Ayakobo, unabanu, yajanjile wele. Unendi nungu jwa baba yenu. Yatite wele. Ngana untenda oga tulushila kwa Egyptu. Digongo kwele njitende kari ya mwamwelu kore lwe kulungwa. Unene shinji tulushila kwa Egyptu nimwe. Kwa hiyo shinji bujari ya roni. Ni mkono wa Yurubu ushimbugala mero mwenu. Pela Yakobo yatiore ku Berseba. Yanasha ya Israeli yajigela Yakobo baba yao. Yanasha yao na ashima kwao. Mungolori yatumiri Afriyauni. Nombe yajigele ilangwa yao. Nibanje yaikombwele ku Kenani. Pela Yakobo yabita ku Egyptu nibeleko waori. Yajigele nao ku Egyptu. Yanasha yao yashilume ni irukulu yao yashilume. Yanasha yao yashikongwe ni irukulu yao yashikongwe. Ni kuya mibeleko jao jore. Roni aganika di mena gashina Israeli. Ayakobo ni mibeleko jao jabita ku Egyptu. Arubeni mwanasha jwa nkulungu ajo Yakobo. Adhanu ya ele yanasha ya Rubeni. Aenoki, Apalu, Aezroni na Karmi. Adhanu ya ele yanasha ya Simeoni. Ayamueli, Ayamini, Awadi, Ayakini, Azaware, na Shauli mwanasha jwana Kenani. Adhanu ya ele yanasha ya Levi. Agersoni, Akowati, na Merari. Adhanu ya ele yanasha ya Yuda. Aeri, Aonani, Ashela, Apereji, na Asera. Aeri na Aonani awidi ile ushilambo shaku Kenani. Adhanu ya ele yanasha ya Pereji. Aezroni na Amu. Adhanu ya ele yanasha ya Isakar. Atola, Apuva, Ayazubi na Ashimironi. Adhanu ya ele yanasha ya Zebuloni. Aseredi, Aeloni na Ayaleli. Ya ele yanasha ya Belali ya Yakobo kupadani Arani. Roni ya Belali ya Yakobo mwanasha jokuilanjigwa Adina. Mibeleko jao ele kwa jore 13 kuiraji 3. 33. Roni ya ele yanasha ya Gadi. Azifioni, Aji, Ashuni, Aesboni, Aeri, Arodi na Areli. Ya ele yanasha ya Zera. Aimna, Aishva, Aishvi, Aberia na Asera dada yao. Ya ele yanasha ya Aberia. Aeberi na Malkieli. Ele ajimi beleko di 10 kuiranrana umo. 16. Ya ele Zilpa Yakobo. Kabolo ya torla Labani kwa Valia mwana gwao. Roni ya ele yanasha ya Rakeli. Venkwao a Yakobo.
Ayurubu na Beniyamini. Azenati mwanashe jwa Kongo jwa Potiferi. Kulungo ya dini kurinda wakuo. Vele anashe yidi Ayurubu ku Ejipitu. Amanases na Efraim. Vele anashe Beniyamini. Abela, Abekel, Aeshbel, Ager, Anaamani, Ai, Aos, Amupi, Aopi na Aradi. Jaela jimibele ko di 10 kuirancheshe 14 jawabela Rakeli a Yakobo. Roni mwanashe jwa Dani jwa ele Aushimi. Ele anashe Naftali. Ayatizel, Aguni, Ayezer na Seleni. Jaela jimibele konra na jiwidi. Jabila. Kabolo jwabele shala bani kwa mwanashe jwa Kongwe Arakeli. Wabele a Yakobo. Pele ore wabita ku Ejipitu na Yakobo. Mibele kojao jore. Nga elanjila na shimma kwa wanashe wao. Wabele makumirana dimo kuirarana yamu. 66 yandu. Roni ni wanashe yuduwa kwa ita Ayurubu ku Ejipitu. Yandu waba ulongo wa Yakobo wabita ku Ejipitu. Wakwanile makumirana gaidi 70. Shibuku shandandidilo. Sura jama kumincheshe kuirarana jimo 46. Ni jama kumincheshe kuirarana rividi 47. Kurimangana kwa Ayurubu ni baba wao. Pela Yakobo watumiria Ayuda ba ujoba Ayurubu. Pakutia imanyidile ishajile kwa ula ku Gosheni. Pela ikangene kwele Ayurubu ningolo jatayadi watiore wa ku Gosheni pakutia kaonegane na Israeli baba yao. Pele bayawe ni wautushe kwa kumbatila. Ni adi wa kumbatile wele wadire kwa kuendeleri. Aisraeli watite kwa Ayurubu. Rano atamweje. Digongo na juweni ngobe jenu nina imanyi kuti mwe dishiwela umi. Pela Ayurubu watita kwa nyashi mwene wao ni ulongore wa baba yao. Shindi yoshanga aradi la Afriyao ni kuti wanyashi mwene wangu ni ulongore wa baba yangu owala magaku kena ni uikange na kunu. Shinga aradi le kuti ashalumeo wakushinga ilangwa kulondiria ilangwa na ishe nari ngondolo ryao ngombe ryao ni yore yakwete. Na agafiri yao ni kutuma kubilanga ni kuuria. Marengo shimwanya kutenda. Kajanje nyi. Ashikabolo yenu wakushinga ilangwa. Kyo hadi wezana. Pere atenda gashi makolo wetu. Pere shaka jiti shekula maushilamba shakugosheni. Digongo wakushinga ilangwa ore adiwe kunyoregwa kwa shina Ejipitu. Pele Ayurubu wabita kuribele kangani kwa Afriyauni. Baba yangu ni wanyashi mwene wangu aikangene huma kukenani. Ni ngondolo ryao ngombe ryao ni yore yakwete. Na adirano kugosheni. Pele ni waragwile rano mwanyashi mwene wao ni wamanyiri kwa Afriyauni. Afriyauni wauriri wanyashi mwene wao Ayurubu. Marengo shimwanya nkurewera. Wanyao wajanjile. Ashikabolo yenu adiwe kushinga ilangwa. Pela ashimakolo wetu. Roni waterile. Tuikangena kunokula manda irine ryakwe. Digongora la jidija kogo ya kukenani. Ni ilangwa ya ashikabolo yenu yangadi kwa kudishiria. Rano shonde jiti shakuti ashikabolo yenu atamidishisha kugosheni. Pela Afriyauni watite kwa Ayurubu. Baba yenu ni wanyashi mwene wenu aikangene kwa mwe. Nishilamba shakwe Ejipitu shidiba ulamuri wenu. Ntende ya kuti baba yenu ni wanyashi mwene wenu alameje ubande wambo nenchilambo. Mwale shalameje kugosheni. Nina agamwa huyuona kuti wane wakwadi wakulubishika mwawisha kuti awasha kulungwa wa ilangwa yangu. Pela Ayurubu yajigela Yakobo baba yao kwa Afriyauni. Niwe amanyiri wele. Pela Yakobo yabele ubila Afriyauni wele niwe auriri. Yakaidi ngwa kwa etala kwe. Yakobo yajanjila Afriyauni. Idi yaka dishila ni 13. 130.
yakwenda jenda pela jokwika yadiji yaka inandi niira urio panga ika yaka yakwenda jenda pela shimakolo yangu pela Yakobo yabele ubila afiri yao nini yatyorile Ayurubu yabele baba yao niwanyashi mwene wao bande wambone wa Egyptu malo gakura misesi pela mwala mudila afiri yauni yalonda riria nombe yakudia ya baba yao yawanyashi mwene wao ni ya ulongo wao ore mpela winji wa yana sheba shila mundu Shibuku shandandidilo sura jamakumincheshe kwirarana rividi 47 Rala jajogweye ngani bagwa yakudia malo more nirala jadi jakogoya tandila kushilambo sha Egyptu mpa kushilambo sha kukenani waridikaga ntande warala Ayurubu auri awire makobidi gore ga prata gagari yungulaga kushilambo sha Egyptu ni kushilambo sha kukenani gawabeleshe bandu mwamadibilo gawaruma gatidigu niwe agajigadile kunyumba ja Firauni pagama le makobidi gore ga prata ga kushilambo sha Egyptu ni kushilambo sha kukenani ashina Egyptu ore babite kwashondele la Ayurubu ntube yakudia nganantuleka kuwaba kuti makobidi getu ga prata gamarile Ayurubu ni waterile kaisha na ilangwa yenu shinampemwa kushenganya nitidigu bakuti makobidi ga prata ga mwanya gamarile ni waishe nayo kwa Ayurubu ilangwa yawo niwele babele tidigu makushenganya ni maashi ngondolo ng'ombe ni bulu bashashila shaka shantundu shila badishirie makushenganya ni ilangwa yawo yore Vele shaka shabitileni shaka shakuya waujile kwa Ayurubu ashitiga. Ngana tukole mpa kurira kukwenu abwana wetu. Digongo makobidi getu ga prata gamarile. Ni ilangwa yetu idi yenu. Ngadi yetu rigadile ya mpaka kumpa. Vanga waga kubashika bolo wenu ni kumpa migunda jetu. Ngana ntuleka kutituwe kuti migunda jetu jiwe maundu wa ujovenu. Turume ni nrume migunda jetu makushenganya nitidigu. Nowe ni migunda jetu tuwashika bolo wa Firauni tubembe juu kuti tubalameje kuti tukawanirala kuti migunda jetu jikawa maundu pela Ayurubu warumile migunda jore ja ku Egyptu ni kuwa ja Firauni ashina Egyptu ore warumirie migunda jao digongora la jatende karirie yele migunda jore ni jawele ja Firauni Kwa bandu Ayurubu bapungwile ukabolo ubande umoni wine wa ku Egyptu. Bari migunda jasha kulungo badini ngani jirumigwa. Digongo kwa malamuri banya waboshilaga shika mushirio sha Firauni katema kore ni walamaga. Ni digongo anarumiria migunda jao. Vela Ayurubu batite kwa bandu mpikane. Lelo na nrumile mwanya ni migunda jenu ni kuwa ya Firauni. Mbejwari kutimpande je migunda. Na mbo mwanya shimpeleshe jeshimo mwanrano ya mudi mimwenu kwa Firauni. Inencheshe mwanrano irigaleje ni mwanya mpela ambeju jamigunda. Ni mpela ya kudia ya mwanya wanashe wenu ni wakutama majumba mwenu. Wanya watite. Abwana wetu, mwentu ombwele umi wetu. Kulore yantintu terile yambone tuwashika bolo wa Firauni. Vele kwa migunda ku Egyptu Ayurubu babeleshe ulamuri wampaka lelo udishiwela. Shimo mwanrano ya mudi mimwawo ya Firauni. Bari migunda jasha kulungwa badini ngani jirumigwa na Firauni. Shibuku shandandidilo sura jamakumincheshe kwirarana rividi 47 kulumbila kwa Ayurubu kwa baba wao. Ashina Israeli watamidishisha ku Egyptu kumalo ga ku Goshen. Kwele wabatile malo wabeleke neni wagumba lene nobe. Ayakobo walamile yakadi 10 kuiranrana iwidi 17 ku Egyptu. Ni yaka ya umi wao yaishe dishila ni makumincheshe kuiranrana iwidi 147. Jinanku wandishilanda ejashiwa shao Israeli wawilarila Ayurubu mwana gwao ni waterile na agankura kunonyeleri ambishe nkono pa makongolo gangu ninkulubirie kuti shimbe wambone ni wakulubishika ni une
nga namurishila ku Ejipitu. Waushimala umi wangu shimunyigala kuno ku Ejipitu shinkarishile kumoni makolo gangu. Ayurubu wajanjile shinjitenda mpela ya kutukuwenda alakwe. Na mbwa Yakobo washishidishiria munumbidile na ayurubu ni walumbidile. Aisraeli wajineme adi kamudishiria muntindiro wao. Shibuku shandandidilo. Sura jamakumincheshe kuirarana 3:48. Iruhulu ya Yakobo yavite kukwalola a Yakobo. Munda wijine jako zoni wazadila Yusufu. Baba wenu adi wakuluwala. Niwele wapite kukwalola adi wajigele wana chawa wawili. Amanasesi na Efraini. Ni wamanyizia Yakobo. Ayusufu mwana gwenu aiche kukunola. Aisraeli wadi pele machidi ni wadi tamiche pachindanda. Pele Yakobo watita kwa Yusufu. Nungu jose jo machidi wanyi chidile mwadila anguka kuchilambo cha kukenani. Ni kwele wambele upile. Achitiga une chinjintende kaja kuwelekana ni kunchuluya. Chinjitende kaje mwamwe mujiwa wandu. Ni chinjibeleka achilambo chikuwa chenu mpaka kalakala kwa mibeleko jenu. Shano pele, wanechi wawidi wa mwawele chele ku Ejipitu. Nkaname kujika kwangu akuno, chawe mpela wangu. Efraini na Manasesi, chawe wangu. Mpela mwawelele wangu, Arubeni na Simeoni. Waneche, wachimbele chele pa ujopa wanyawa, chawe wenu. Chachiwilanjigwa padinide wanyachi mwene wao kuti chabo chile ipanje yao. Panauja gawune kupadani Arami. Pakudanda ula kwangu, Arakeli wawidile kukenani. Patwadi chiwela mwitala, lutando, lunandi, nkana tuiche ku Efrata. Pele une nazi chile. Mbadi jaditrede ku Efrata kwa kudi ku Betelehemu. Pele, Aisraele pawawe ni wanache wa Yusufu, wawuzizi. Awawanya wani. Ayusufu wajanjile baba wao. Adi wanache wambele nungwa kuno. Pela Israeli watite. Nyiche na wapa kutinape upile. Meso ga Israeli gadi getondo ya machidi digongo de uchekulu. Niwele ngana kombola gakulola. Ni digongo wa Yusufu wajigele wanache wao pakuwandishila ni baba wao. Ni baba wao wapele matabolabwa ni wakumbatile. Israeli watito kwa Yusufu. Ngadi panagani izizye kujiona ngope jenu zoni kane. Nizano, nungwa ndezile nombe kwa wana chewenu. Pakuichia Yusufu wawele kuile kunyuma kwa Israeli ni wajina michengo ope pazi. Na Yusufu wakamwile wana wabidi. Efraini kundio kwao pakuwandika na ndigaza dia nchiji dia Israeli. Na Manasesi kunchiji kwao pakuwandika na ndigaza dia ndio dia Israeli. Ni wawandichizie wele. Pela Israeli waumba tukuile digaza diawo ni wawisle pachanya ntwe pa Efraini. Ata mozewele warijiwa mwana. Adi nkupinjika ni makono. Wawisle digaza dia nchiji pachanya ntwe pa Manasesi. Ata mozi ya Manasesi wariji mwana chijwa nkulungwa. Pele ni wapele upila Yusufu. Ashtiga kuti. Nungu jiwatumichila gawanya baba wangu. Ibrahima na Izaki. Nungu jua kuwaga jua kunjinga umi wangu woze mpaka dizi kudia lelo. Dilaika dedikundi ozi ya gawunga lumbana woze. Mwape upile awanya matawa. Awe wakubilanju kwa palina diangu. Ni pamena gawanya baba wangu. Ibrahima na Izaki. Na kule nope pachilambo. Pele Yusufu pawawe ni baba wawo kubika digaza diandio pachanya ntowa Efraini ngani ya konda. Nidigongo wakamwile digaza baba wawo chakudinga kuchenga pachanya ntowa Efraini kubika pa Manasesi. Ni watezle ngwamba baba wangu awawa adi wakulungwa. Mbiche digaza diandio pachanya panto wao. Napo baba wawo wakanile. Ni wajanjile kuti une na imanyi mwanangu, une na imanyi. Wele nombe chachikola wandu, nombe chachiwa wakulungwa. Kuleka kwa yele, apo awo chachiwa wakulungwa kulekanga na niwele.
ni mibeleko jawo jichiwa wandu acha jinji. Pela Yakobo wapele upile diedila dizikulila achitiga. Wandu wa kwa Israele chachitumichilaga mena pakwapa upile wane ni wane na kakawechi teka kuti. Nungu antende mwe watezla Efraini na Manasesi. Ni wabizla Efraini mbujumwa Manasesi. Kuichi ya Israele watite kwa Yurubu. Ndi kutimwe. Na ambo nungu chachiwa ni mwanya. Ni chachi njigala kumbujachirya kuchilambo chachi nangulo wenu. Ni mwe ndi nongola jowanya chimwene wenu. Ngumpa malo gamatumbi ganazu mwila chinamori ni upanga wangu ni ukunja wangu. Shibuku shandandidilo. Sura jamba kumincheshe kuirarana ncheshe 49. Malowe gamberi ga Yakobo kwa wanashe wao. Pela Yakobo wawilatile wanache wao ni watite. Mbungangane upande wangu. Pakuti une nanzadile yechi mbonechela pamati kugaga kuyika. Mbungangane kuti mpikane wanache wa Yakobo. Mpikane ya kuti Aisraeli baba wenu. Arubeni mwindi mwanache juwangu juandanda. Machidigangu. Chimanyilo changu cha andanda cha machidigangu. Wakulungwa kwa uchimbi wakulungwa kwa malamuzi. Wakuyangaika mpela matumbela gamezi. Sano ngamba wakulungwa. Digongo mwe mbonegene nidisudila diangu. Pachindanda pangu ninga nampachimbi chiri. Asimioni na Levi waitendo imo. Maupanga genu sidi utize chiwembu. Ni une nganadiwi kanyitendo yao atakutenda upande kuntemela wao. Digongo dia uzakadiwu mwauleje wandu. Ni kuzaka kwenu mwazuulezye ng'ombe kuzikataga luamba nkoma. Welwezeche uchiwa uzakadiwu wa mwanya wakogoya. Ni uchungu wenu wakaladizya. Une chinji ngabanya nyilambo ya Yakobo ni chinji mwazanganya ku Israeli. Ayuda wanya chimwene wenu chachi nchemelelaga. Nkono wenu uchiwa palukozi pachimagongo wenu. Wanache wa baba wenu chachi ntindi wadilaga pa ujopenu. Ayuda adimpela dizimba dia mwana. Dididi uleje nyama dikuna ujilaga kumalo kwa dikuna ajuwaga. Akuna atowelaga ni kugona pasi mpela dizimba. Wanya kwete imani ya kudijimuzya. Simbo ngajitioka mwa Ayuda. Atalubokola lolamuzi ngaluzebuka mibeleko jao. Mpaka chaiche wele wakwa wandika wele. Ni wele ngotyo sichapika nilaga. Wele chachi jitavidi la bulu jao pachitela cha uva. Nika bulu kao palujambi lwezagule chenene. Chachi chapa ya kuwala yao munkologo wa vinyu. Chachi chapa chibulandi chao munkologo wechejewu mpela miasi. Mezo gao gachiwa gechejewu nnope kulekangale ninkologo wa vinyu. Meno gao gachiwa gezwela nnope kulekangale ninkaka. Azibuloni chachila maga mungulugulu mbwani. Ni chachiwa mpela chiko chako chila stima zya mmezi. Mipika jao jichijendelechela mpaka kunzinda wa Sidoni. Aizakari adi mpela bulu ja kudimbangana. Je utamezi katije katundu yao. Wele patachi wana kuti maloga kupumu dilagadi gambone, so ni kuti chilambo chao chidicha kunonyelezya. Chachite wa makoyo gawo kuti atuichile ya uzito. Ni chachi wa kapolo jwa kutenda mazengo. Adani chachi chenjela galusa lo wandu wao mpela wane wakwe wangozo vya china Israeli. Adani chachi wa mpela dijo kadia Mungu lugulu nzeo. Ditewo dia Mungu lugulu diitala. Diadi kulumaga nchindende cha hachi. Diadi kutende kariaga kugocha lugadi wakuendezi ya hachi. Akunungu une ngwembeche ya chukurupuryo chenu. Agadi tachai chidila wachiwembu. Nambo chachi wawele wachacha tende chiwembu wanyawo ni chacha tobola. Teburu jazeri jichiwa jana ya kudia ye jinji. Wele chachi pele ganyaga ya kudia ya chima mwenye. Anaftari adimpela ngolombo jaji gopole.
ni digongo jikunawelekaga tungolombwe twezalale. Ayuzubu adimpela chitela cha kuzogota izogozi. Chitela cha kuzogota izogozi cha mungulugulunduluko. Nyambi zyakwe za kutamba dichila pachanya dipupa. Niuza kadiu wakuponya mibamba watezile chiwembu Ayuzubu. Amagongo achaponyaga mibamba kwa machidi Ayuzubu. Nambo ukunje wawo wali jichitegele. Makono gawo gadimba ngene. Gakwindi mele kutiaponye. Kuumilaga machidi gajwa kudimbanga na nungu jwa Yakobo. Kwa dina ya wakuna wachinga. Shoni ni juadi lwala lwa Israeli. Digongo nungu jwa baba wenu chachinka muchiriaga mwejo. Jwa machidi goze jwa kuna mpa upile. Upile wakuina nnope. Shoni chachimpa upile wamenziga mbwani zya kulemala nnope. Upile wakuweleka nani wa yakudia. Upile wa baba wenu wambone nnope kulekanga na nuwachimakolo. Wambone wangamala mpela matumbi. Wele upile wozepewo uchiwa wa Ayuzubu. Wawaza kudigwe ni wanyachi mwene wao. Abeniyamini adimpela dizogo dia kuzakula. Kundawi dikuna luputula niaga ya zakwile. Nidigulo kumadizia ya kuzigana. Aji nimibele kodi kumikuiza jividi. Doze ja Israeli. Ni diele ya wasa adile baba wao pawapaga upile. Achapaga chilawa mwakwe upile wawawandikaga. Shibuku shanda ndidilo. Sura jama kumincheshe kuirarana ncheshe 49. Ni jama kuminrano 50. Shiwa sha Yakobo. Kuishia Ayakobo yavele shaula muri. Ndikuti mwanganikane na ashimakolo yangu. Shinkarishile humoni wanya baba yangu. Humbanga jamugunda wa Efro. Naiti. Humbanga jamugunda wa humakipela. Kwa kuyandikana ni humamureni. Kwa kudi kukenani. Gunda wa yarumila Ibrahima kwa Efron naiti. Mwamalo gahurishila. Wale yarishila Ibrahima na Sara wankwao. Isaki na Rebeka wankwao. Nombe narishile kwele Aliya. Hutanda gunda nimbanga jajidi mwele yarumi igwe kwa shinaiti. Wayamara kupeleka ule ulamuri kwa wanashe wao. Ayakobo yadigo neshe wakolo emeni wawanga niri kwa shimakolo yao. Pela Ayurubu adibo niri kwa baba yao. Yadi dile ele ni wabele matabwa labo. Kuishia wabele ulamuri wa kulondere ya madilo yadi jinkwarerile. Kuti alondere ya madilo kakajonari kaga Israeli baba yao. Ni wanyao yalonderiri. Wajigele marikuma kumincheshe 40 gehwani. Digongo jele jadi jinda aja kulondere ya madilo kutiga kajonarika. Nashina ya Ejipitu wadire kwa Israeli marikuma kumirana gaidi 70. Gadiga bitile mariku gashishulu Ayurubu yatite kwa shimandu na afiri yauni. Naga yati madanjile umbone wa mwanya bestane na afiri yauni kwa shonde jangu. Katende kuti baba yangu andende kariri kulumbila. Kuti ndiduri huwa. Shinkarishile belembe dienadi dinga nishiri kushilambo shakukenani. Rano bele ngayende kuti angundi kari kutioka ngarishe baba yangu. Panga kayudiria shimuji. Wajanji dafiri yauni. Jauleje ninkarishe baba yenu pela mwantende kashiria wele kulumbila. Pela Ayurubu yayiguile eja kwarika baba yao. Niwele wabite na orashimandu na ya muho ya afiri yauni. Ashakulungwa ulamuri wa mwenye ni ora ashakulungwa ulamuri wa kwa Ejipitu. Ni kuleka jawanyao oreba ulongo wa Ayurubu wanyashi mwene yao ni ore wa kunyumba ja baba yao. Bari wanashe ngondolo ni ngombe wailere kugosheni. Ngolo ria jigale wandu ni wakwenderia maashi nombe ya besheri. Kutulao wadiwe kulungwa. Adi aisha kuluwala lokwa atadi wakuyandishila nilurulo lwa Yoldani kwele wadire mwakunyanyiria mwadigogo nnobe. Ni kwele Ayurubu wajambeshe marikurana gawidi gahudila bashiwasha baba yao. Pela ashina kena ni wala magakwele wabi kene kudila kuluwala lokwa atadi watite.
ashina Ejipitu akutenda mwambo wa shishulu sha wandu wore. Ni digongo diakwe gegara malo gara gakubandishira ni lurulo lwa Yoldani lwagaidarile Abel Mizraim. Pere ana sha Yakobo yatere mwala mudirere. Lwajigadire kushirambo sha kukenani ni yarishire mumbanga ja mugunda wa kumakipela. Kwa kuyandikana ni kumamureni. Gunda wa yarumbila Ibrahima kwa Efron na iti. Kuti atumishire mwamalo gakurishira. Payarishire baba yao Ayurubu awujire ku Ejipitu ni wanyashi mwene wao ni wore wabesheri. Shibuku shandandidilo. Sura ya 50. Ayurubu akwakululushila onyashi mwene wao. Pawaiweni wanyachi mwene wawo Ayurubu kuti baba wawo wawile watite. Ninaga Ayurubu kola uchungu pakwamba uwe kuuzya ungalumba nozo watwatendele. Pele watumizie ntenga kwa Ayurubu wakuti nkanawe kuwa baba wenu watula mwile kuti tunzadile ya kuti ngumbenda kululuka ilewi ni zambi ya wanyachi mwene wenu ni ungalumba na wakubuzya. Pele zoni nkululuche zambi ya chikapolo wanungujwa baba wenu. Adi apochele ntenga Ayurubu wadisile. Pele waicha wanyachi mwene wao wajineme pa ujo pao ni watite tudia pano tudia chikapolo wenu nambwa Ayurubu watezile ngana nkola woga ngadi jiune pa malo ganungu mwanya mwe mwapange ne ungalumba na apa kwamba une nambo nungu wautendekazije mwayambo ne kuti lelo uzunji cheumi wacha jinji. Kwa yoyo ngana nkola woga une china ndizyeje ni wana chewenu. Pele wapepezye ni wawechetele mwachinonyelo. Shibuku shandandidilo. Sura ya 50. Shiwa sha Ayurubu. Ayurubu watamidi chiche ku Ejipitu ni ulongo woze wa baba wao. Walamile yaka dichila kuizadi 10 sentuideshi. Ni wauwe ni mpago wa 3 wa wanache wa Efraini. Kuleka yele wapochele mpila wao wanache wa Makiri mwanache jwa Manasesi. Nkanawe kuwa Ayurubu watite kwa wanyachi mwene wao ndiduzi kuwa nambo nungu kwedi chachika kukunkamuchilya mwanya ni chachi ntiorya achino chilambo chino kunjigalila kuchilambo chabakulubirye ni kulumbila Ibrahima, Isaki na Yakobo. Pela Ayurubu wawendile wanacho wa Israeli kuti alumbile achatendaga naga nungu kunkamuchilya kwa chonde ja mwanya chanjigale maupa gangu kutioka kuno. Wawila Ayurubu ni akadichila kuizadi 10 sentuideshi. Ni adialondezegwe kutiaka jonazika. Wawizile mwibokozi dia kubika madilo ku Ejipitu.